zaka 15 ku Zimbabwe kunali nkhondo. 1978 ndege inanyamuka kuchoka ku Victoria Falls kupita ku Harare. Mkati mwa njira zigawenga zinaombera phiko la ndege. Anthu 38 anamwalira on the spot, komanso ena 18 anafika ndi moyo. Zigawenga sizinagonje, zinapita malangoziwo ndi kuombera komanso kukhapa anthu onse amene amaphupha. 10 mwa mapasenjala anaphedwa mu njira imeneyi, komabe opulumuka analipo. Pamene zigawenga zimabwera, anthu ena anabisa ntchire ndipo amaona chilichonse. Mwachidule ndege imeneyi inanyamula anthu 56, 38 anamwalira on the spot ngozi itachitika, 18 anapulumuka. Nde opulumukawo kunapezeka kuti zigawenga zinapita malo aja ndi kuyamba kukhapa komanso kuombera onse amene amaphupha. 10 anaphedwa, komano 8 anabisa ntchire ndipo anapulumutsidwa. Nkhani imeneyi inavuta kwambiri. Mtsogoleri wa zigawenga Joshua Nkomo anavomera pa BBC za chiwembuchi. 2005 John Garang, Vice President ku South Sudan, amacheza ku Uganda. Atamaliza, Yoweri Museveni anampasa helikopita yake kuti ayendere pobwera kwawo. Inagwera ku nkhalango ndi kupha anthu onse 14. Mkazi wa malemu Rebecca Garang anawulula poyera mdziko la Kenya kunena kuti mamuna wake anachita kuphedwa. Atolankhani amene anayesera kuyankhulapo nkhani imeneyi anamangidwa ndipo mawayilesi ambiri anatsekedwa. 1981 ndege inasowa ku Panama ngati momuja zidachitikira mchilima. Ndege imeneyi inanyamula president wa dzikolo Omar Torrijos pamodzi ma bodyguard. Inasowa parada ndipo inapezeka patatha masiku ochulukirapo. Pa 10 Juni chaka chino ndege yachilima inasowa parada. Asilikali, president ngakhala kumkuyu ankatiuza kuti sakuiona mu system. 1981 ndege ya president ku Panama inasowa, simapezeka parada. Atayipeza, anthu onse 7 amene anakwera kuphatikiza president anaphedwa. 10 years after the incident, that was 1991, Frank Rubino, former Attorney General wa nthawi imeneyo, anawulula mu khoti ponena kuti General Manuel Noriga ndi amene anakonza chiwembu atachita kutumidwa ndi America. Ngakhale msilikali wamkulu kwambiri Colonel Robert Herrera anauza atolankhani, Omar Torrijos anaphedwa CIA. 2010 Ethiopian Airline inagwa mdziko la Lebanon. Israeli inagwetsa ndegeyo kuganizira kuti munakwera zigawenga za Hezbollah. Potengera ndi maimelo ena, 20 members of Hezbollah including Hashem amene ndi komando wamkulu kwambiri pa nthawi imeneyo anali pa ulendo wa ku Uganda ku meeting. Israeli inkakhulupirira kuti anthu amenewa adzakwera ndege imeneyi. Posakhalisa anatumiza nthumwi imene inapita ndi kukatchera kabomba. Ali mkati mwa njira inaphulika ndi kugwa. Zachisoni, anthu onse 90 anaphedwa, komano akuluakulu a Hezbollah amene amasakidwa sanakwere nawo. Ena akhoza kumadabwa ndikunena zimene zifukwa chani. History is the best teacher. Ikhoza kuthandiza kutiwunikira choonadi chimene chinachitika ku Chikangawa. Ena atulutsa ripoti posachedwa nkumatiuza kuti Dr. Saulo Chilima anafa ndi mabala. Of course sakunama, ndizoona ndithu. Ngozi ikachitika, kani njinga ya moto, kani galimoto, anthu amavulala kumene. Koma chimene tikufuna kudziwa ngati Malawi, ndege inagwa chifukwa chani. Ma press briefing amene achitika akutiuza kuti chifungwa, fog pa Chingerezi, nanga transponder simagwira ntchito chifukwa chani. Tikuvomereza fog inagwetsa ndege. What about transponder? Simagwira ntchito chifukwa chani. 2. Chithunzi cha Chilima pa malangozi chikudabwitsa. Ku Zimbabwe 1978 ndege idagwa, ena anali ndi moyo.
anthu okwana 18 koma zigawenga zinapita ndi kuyamba kuombera komanso kukhala anthu. Kuchikangawa tikuona zithunzi zachilendo, kukhapidwa, kukhwekhwesedwa ngakhalenso kugwira korona. Tingoyerekeza kuti mmodzi mwa anthu amenewa, anthu 9 amene aphedwa kuchikangawa, mmodzi wapulumuka akatatu za zona. Ndakupasa chitsanzo ku Zimbabwe 1978 ndege inanyamula anthu 56, zigawenga zinaombera ndiye zinapita malo paja ndi kuyamba kupha aliyense amene anampeza pamenepo mankhapa mamombera, koma sanadziwe kuti anthu ena apulumuka abisala amaona chilichonse. Atapulumutsidwa anthu aja anaulula, ndipo mtsogoleri wa zigawenga zimenezi Joshua Nkomo anaulula pa BBC kuti ndi zoona, tinagwetsa ndegeyo tinalife, ndipo timaganiza kuti ndegeyo ndi asilikali. Anaulula zimenezi, koma kuchikangawaku zikuvuta kuti tipeze umboni chifukwa chona kuti onse aphedwa. Koma chimene chikudabwitsa, zithunzi, kukhapidwa, kukhwekhweresedwa ngakhalenso kugwira korona zimakhala bwanji kumeneko. Nkhani ya black box sikuyenda bwino from the start. Moses Kunkuyu sakuyankha zomveka. Asilikali Israeli amene analowa mdziko muno sakuyankhulapo. Ma press briefing onse amene akuchititsa sakufotokoza kuti ayi makosana mwina mwamva kuti mdziko muno munalowa asilikali Israeli amazapanga chakuti sakunena. Iye makosana black box tinayipeza, amene atenga ndi wagula kuti nthawi yakuti ndipo black box imeneyo ili pakuti. We have to know that. Koma Kunkuyu sakufotokoza. Akuluakulu Mossad ndi intelligence department ya Yuda 2010 anthu amenewa anagwetsa ndege pofuna kuthana ndi Hezbollah. Zachisoni kuti anthu amene amaganiza kuti akwera ndegeyo munalibe, anapha anthu osalakwa 90. Gulu limeneli likafuna kupha munthu, akamasaka munthu mmodzi amalolera ngakhale kupha anthu 100. They don't care. Ndege kuchikangawa amafunamo chilima, but you can see apha anthu 9. Ethiopian Airline Boeing 737-800 imene inagwa ku Beirut inapha anthu 90, koma amafunamo munthu mmodzi ndi anzake okwana 19. 1996 Israel inayika bomba mu cellphone. Hamas commander Yahya Ayashi anaphulika mumu yake. 1977 anagwisa ntchito Colgate wa poison pothana dokotala wina wa Palestina. Dzina dokotala ameneyu Wade Haddad atachukutira mkamwa Colgate ameneyu, tsitsi ndi mano zinachoka, magazi anayamba kuuma mpaka anamwalira. 1997 mkulu wa Hamas ankafuna kuphedwa ku Jordan. Benjamin Netanyahu anatumiza maspayi ndi poison mu mpweya. Nthawi inake ndi mafotokoza kuti bweya 30 kwafika poison ameneyo akhoza kungokufairani mu mpweya, inu kumafa pang'ono kufa ziwalo. Poison ameneyo amapakidwa ku Israel. 1997 Benjamin Netanyahu anatumiza maspayi ndi poison ameneyu kuti akaphe mkulu wa Hamas Khaled Masho. Atafika anamfaira mkulu kumaso, komabe ma bodyguard anadabwa ndi kuwamanga maspayi aja. Inuyo tingoyekeza kuti mwamufaira china chake chakwera, ma bodyguard akakhoza kudabwa nkukumangani. Ndimene zinakhala pamenepa mkulu wa Hamas Khaled Masho amalowa mu ofesi yake, ndiye panatukira munthu wina ndi kumfaira zinthu zina zake kumaso. Anthu amene wanagwidwa apolisi anafunsa kuti ndinu nani, anafotokoza kuti ayi ineyo ndachoka ku Canada, koma zine zabodza. Posakhalisa Khaled Masho anakomoka, anakhala kukoma masiku ochulukirapo. Dziko la Jordan linakwiya. Inu mukudziwa kuti ameneyu anali leader mene alili Yahya Sinwar ndi meso anali ameneyu anali leader of Hamas. Ndiye Jordan imaopa kuti mkulu yakafira mdziko lawo anthu apanga zonesero. Mfumu ya dzikolo inachita machawi ndi kuchita zokambirana ndi Israeli. Anauza kuti Khaled akangomwalira ndiye kuti asilikali awo anyongedwa. Mapeto ake Benjamin Netanyahu anatumiza mankhwala ochiza amene anapulumutsa Khaled Masho. Mwachidule Israeli ndi akatswiri kwambiri pa nkhani yakupha. Ngati mmamva kuti Kamuzu amapha anthu mu zaka 31 ndi chifukwa cha Israeli.
Israeli kudzera ku bungwe limene la Mossad amabwera kumalawi kuno kudzaphunzitsa pioneer. Anthu amapanga makalata amabomba kumalandira ndithu kumalawi kuno atati mpakati anadulidwa zala m'manja atalandira leta bomb. Komanso anthu ambiri anaphedwa kunja ndi pioneer. Zonsezi amaphunzitsidwa ndi Mossad. Leronso pamene chakwera wayamba ubale ndi Israeli tikuona za chilendo. Ndege ya Chilima inasowa mu system ngati momuja idachitikira ku Panama 1991. And moreover, ndege imeneyi inasowa patangotha 2 weeks asilikali a Israeli atabwera dziko muno. Tizinazoona pa tikamena kuti Lazarus Chakwera ndi MCP apha Chilima, it's not a joke. Asilikali anabwera kuno within 2 weeks ndege ndikumagwa. Anayika chani mu ndege chifukwa omudamaka kafukufuku ndikumatuza kuti ndi ngozi tu imachitika pazifukwa ngakhale driver wa galimoto akamathamangisa galimoto imachita ngozi. Mechanic akhoza kusokoneza zina zake galimoto muja kapena kuchosa brake itawapezeka kuti galimoto ija yachita ngozi. The same case with airplane. Ndege ya Chilima inachita ngozi fa chani ndi zimene tikufuna kudziwa. Anatiuza kuti ayi ndege ikusowa mu system fa chani mpaka lero sandifotokozere. This is what Malawians want to know. Osati muzunguza kuti ayi Chilima anafa chifukwa cha kuvulala. We know even anthu amafa chifukwa cha kuvulala pa ngozi ya njinga ya moto. What about airplane? Koma chofunikira kwambiri chimene Malawi tikufuna ndegeyo inagwa chifukwa chani. Anthu anapezeka ndi mabala azikwanji ena kukhwekhweresedwa ngati mmene zinachitikira ku Zimbabwe 1978. Chipani cha MCP chikuletsa komanso kupseza anthu akuti asayankhule za imfa ya Chilima ngati momuja ankachitira ndi imfa ya Gadama.